Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Salam. Selamat hari Minggu mari kita saluna. Hurian itu hatta tapuk kama par minggu hatta di bagasan manogoton martang yang nahohom maita. Puji matu atas ya buku de nomor 12 ayat sadaro ditolu. Hite-hite guarni de bata ama, do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do guarni ton di perbadia, na tumapalangi do tanoon. Amen. Kristus Yesus naung gabe hapistaran sian de bata, tuhita gabe hati goran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata pargogona sohatu dosan, hodo silehon apulapu tu akan namarsa roha, hodo silehon gogo tu akan nagale, asima roham tatak ma akan namarsak roha dot akan na hona pangunjunan, saya tatak ma hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotani, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi haperusan dohot pangaramoti di hagogotan mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kita saderion imapati pasapuluhan do lapatanna. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hudana, manang diape ugasan ni donganmu. Lapatanna, ikon dihabari rohatta debata jala ikon holong rohatta di bana asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinading niopuna sirupat dona sida mangaramoti nasa ugasanna akup ni dang jadi bola-bola otta pardihutan ni dongata jolma manang napasona pe siapo ando nasida jala sidas dasan mendapatkan ulaun na hian imasahana atong rak mangidogogo meta satu hatta lamang ulahon pati nai ale Tuhan de bata sai pagogoi mahami mangulahon na bartu pati ni amen. Tatapote mado satana godangi tu debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na sohatu dosan pardengan bahasa doho jala ro di saleling lileleng na do asine roham sai marfatwati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ay jok do hami mardosa maradopon ho jala jok do kusungguli hami rimasmu marhite-hite pangalosion nami dihatam ale Tuhan Jehovah sai unang pengot-ingot pangalosion nami unang alang asine roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
atau poti madosa tanah gudang itu debata martangi yang mahita. Songonon dohatan Tuhan Jehova nunga pola hupasisi aka pangalausion songon obun jala songon obun menorop aka dosam saya mulak moho tuahu saya hudo sipa luaho hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Epistel dihita di mana goton menang hatani debata imasian 2 Raja-Raja 5 ayat sada sa rodi ayat 14 tajahama marsika soring. Ia sina aman partu gini parangan ni Raja sian ram jolma na sangap doibana diadopan ni tuanna jala marmulia situ tu ai marhita sian ibana itu pakon Jehova hamenangan tu halak ram jala ulu balang na terbarita doibana alai puruan. Dungi rom hatani tu serangan na di adopan ni panurirang na di Samaria tuaki saina paluon na doibana sian purunai. Jadi na raja sian rama atong borhat maho utongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan mahuhut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pakaian namar hadohoan. Jadi dung di jaha raja sian Israel surati diribahi ma pakaianna huhu didok tung debata ma ahu tabahen ahu mabunuh dohot manguluhon jolma mubahen marsuru rajai tu ahu paluahon bawai sian puruna dibaheni buat tanda jala iya hamu ma namar sisidir doibana tuahu.
Jadi Roma sinaam mardongan hodana dohot hureta laos manguluhon di jolo pitu ni jabuni si Elisa. Duli disuruh si Elisa masuk wana andok laho mau mari di pitu hali di bagasan Jordan gabe semua masih bubuhian tuh jalan ias. Jadi tarima situ tuma si Naaman mangarutus mamardalan huhut di dok idama nahuripu doruar ibana mandapoton au jala jongjong huhut majojo gorni Jahoba debata huhut jamahononna tangana tu sahiti laho paluahon ahu sian puroi. Dan pinggan dosungi abana dohot parpar akana di Damaskus yang salut aib di Israel dan baik au Muhammad di si asamal jadi masuklah ibana mengarutus dalam periode Dungi Roma jumonok aka napasona didok mamadok ibana aleamang tungsura hatana dok didokon panurangi patupamu nda patupamu doi lam noeng madung didokho mari di maho asayas. Jadi tuan mahibana jalan mangkor di bagasan Jordan pitu hari kebar tuhatani halak ni debata jadi semua masih benar sonsi bisa dan darat gabi bias Idosana martua mana tumangihon akana tumangihon hatani debata jalan apiopsa. Amin. Tidakku maha persiautai stongon nahina tidakku ni dongata sa persiaun di satu sendok pertibion rak mahita mandok. Au persea di debata Jahoba ido ama pergogona suatu dosan na tuma palangi dohotano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai iman na tinibuhan ni si Maria nagab-gabe siaton di perbadia adorang suabubuan.
Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni selatus na mati terpazal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mengulo diari patuluhon na manai tu surgo lahud tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana suku tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au persea tondo perbadia jala adong dosa da huria na badia huria hatopan halak Kristen akan badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mendok blak mangulu sokok daging halak nang mate dohot diangoluan na sora sudah. Amin. Horas Madita Saluhutna, Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu sia Oktober 2022, Ibadah Hybrid Sekolah Minggu HKBP Rawamangun. Mulai Minggu Sadarion sia Oktober 2022, Parmingguon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun, dipatupa di Gedung Sinantam, Marhite Hybrid, live streaming doho tatap muka. Jam ibadah dibagi dua ima, pukul 7.30, pukul 8.30 horong sada, kelas prateka, kelas 2 SD, pukul sia 10.30 horong 2, kelas 2 SD, kelas 6 SD. Sudedak danak sekolah minggu rap dohot natoras, asama dohoti parminggoni. Pembagian kelas nama dohoti ibadah secara tatap muka di Gedung Sinantam di Papua guru sekolah minggu di kelas nabe. Sudedak danak sekolah minggu dohot natoras asama dohoti ibadah sekolah minggui dohot jadwal naung diatur hon. Kelompok baca Alkitab dohot hafal ayat Alkitab sekolah minggu HKBP Rawamangun. Kegiatan majah Alkitab 2 pasal Ganupari, dohot hafal ayat Alkitab, sada ayat Ganupari, dimulai tanggal 10 Oktober 2022, majah Alkitab Perjanjian Lama, sejahun ima kitab Ansal, Amos, majah Alkitab Perjanjian Baru, ima kitab Matius, Wahyu, sudeyana kota sekolah minggu, asama dohoti kegiatan ini, jala pendaftaran boima marhite mayem sekolah minggu. Pesta Gotilon tahun kesehatian HKBP Rawamangun. Perayaan Pesta Gotilon tahun kesehatian HKBP Rawamangun. Patupa utama di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 mulai pukul 12 WIB dohot tema HKBP Rawamangun diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Perayaan Pesta Gotilonon melibatkan sude ruas nihuriata sian ganuk wik, ima pasaton, silua tadani hamaluetata, disiala pasu-pasu dong tajalo siat tuhata. Jala ditiki pasahaton silua, dipatupado tortor dohot godang. Ibadah penutupan Pesta Gotilon di Patupa hari Minggu 10 Oktober 2022 di Parmingguon pukul sia 30. Parmingguon di Pamaju gabe pukul sia 30 WIB. Jala di sude Parmingguon papungu pelean khusus dohita marhite amplop na pinaradi ni huriata. Di Pangido matu sude ruas HKBP Rawamangun asa berpartisipasi di perayaan Pesta Gotiloni. Bulan Musik HKBP Rawamangun 2022.
Seksi musik Dewan Merturia HKBP Rawamangun. Patupa Bulan Musik 2022, dohot tema, hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Di Patupa Bulan Musikon Ganuk Minggu di bulan Oktober 2022 on. Aka kegiatan napinatupa kegiatan bulan musik, boy madi jaha di harotas tikting, manang di website HKBP Rawamangun. Pelean tu bantuan gempa, Sabtu 1 Oktober 2022, masa bencana alam gempa di Tarutung, Tapanuli Utara, na berdampak godang gereja dohok Jabu Nasega, termasuk kantor pusat HKBP. Suang soninang akadongata godang namar sahit, alani i, lau patupa pangurupion, minggu sadarion, sia Oktober 2022, dohot minggu 30 Oktober 2022, di sude parmingguan tapatupa do papungu pelean khusus sipul jamita kantong ungu, ima nanaing tapasahat mangurupi akadongata korban bencanai. Tabuan maditangiang asa margogo nasida mengadopi akan nama saon di bagasan Tuhata. Panitia Natal. Panitia Natal HKBP Rawamangun tahun 2022 nunga terpilit do susunan pengurus songon natar surat di harotas tikting manang di website HKBP Rawamangun. Ruhut Parmahanion Mamisangon RPP Minggu sadarion si Oktober 2022, Ellen Borsiahaan, Ruas Nihuriata, Wik Rawasari, Cempaka Putih, Hona Ruhut Parmahanion, Pamisangyon, manang siasa penggembalaan gereja, Alamar Bagas, Naso Pangatoyon ni Huriata. Tikting nang Marbagas, tikting Parjolo, neng majalo pasu-pasu parbagasan manogi makail sirait, ruas ni HKBP Reso Cibubur, anak ni mata Jasinur sirait, tubuh ni Nata Liese Tiurma Boruta Barat, dohot Orwana, Hana Renata Naulita Borugultom, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Penggilingan, Boru ni mata Toga Pret di Gultom, tubuh Ninata Sandra Adriana Borusi Hobbing. Mamasumasuon hari Sabtu 12 November 2022 di gereja HKBP Rawamangun. Tuhata mana mamasumasun nasida gabe persaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata. Di pasu-pasu debata maka barita masa dohot ulaun aka si pauta bahen sangap di guarna. Songni matikting di huriata minggu sadarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Amanami nanami ruas ni huria, hatani debata nagabe ojahan jamita di parsaorata di Manogoton. Dinalaho parataratahon hapor seaota, jalanalaho pataruho kita di pos ni roha, di madalani ngolutta tujuluanon, imana tarsurat sian Evangelium Lukas bidu 10 pitu, mamuka may sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia, tabuka ma bibel tabe manang buy mata payhutihut na di monitor, songonoma hatani debata. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem, dibolus masya tonga-tonga niluat Samaria, dohot Galilea. Lahobongot tu sada huta, pajupang maibana dohot 10 halak na huliton, na jongjong maddaw-daw. Di pagogona sida maswara na sida akanin nama, Jesus, Guru, asima roham dihami. Jadi ninaibana ma marnidasa, laho mahamu patuduhon dirimu na tua kamalim. Jala dinalahui nasida, gabi iyasma nasida. Alay mulak dosa halak sian nasida dung diida naung gabi malum ibana. Di pagogo maswarana mamuji debata. Di patukap do dirina tujolo ni Jesus madok mauliate. Jala halak Samaria dui. Alay ni na Jesus mamangalusi. Dasa pulu nasida naung gabiyas. Di dia do nasianari. Dang adong jupak kape naulo mula pasangapod debatadu kon ni halak dagangon. Laos nin nama mado ibana. Hehe maho, lao maho, hapor siao mido paluahoko. Dang adong jupak kape naulo mulak pasangapod debata. Dukon ni halak dagangon. Amanami inanami ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus. Tagoar jala tadok do dirita akahalak na porsea jala si hutot Tuhan Yesus ido asa say rohita tu parsaoran parmingguon. Ido asa say rohita dinalaho mamuji pasangapod debata sayolo hita toktong nang na martangiang. Alay naing di haring gasotay di namar minggu, di haring gasota di namakobasi. Haring gasota di namar saur, haring gasota di nama muji debata, naing lam patak kasota hatangon, naing lam patak kasota ima habagason, dohot pangatusion na lamupita, taringot tu haporseaon natagolom, haporseaon natadok gabi haporseaota, haporseaon natahanguluhon, jalangolu na tahaporseai di bagasan goarni Tuhata Jesus. Boydo tardok, boydo targoar, gabi halak naringgat cita si parminggu. Boydo targoar, naringgat cita gabi halak na makobasi. Mardiakoni, gabi song leader,
parhalado nang akalan nasing rupa-rupa niaka pakobasion nabui tahobasi di tonga-tonga ni ngulutta alay mulut pamanat nga takas tahe haporseaoni songon haporseaon na hinalomohon ni Tuhan Yesus jalanga takas tahe haporseaon na hugolom na salilingon songon gabi haporseaon na paluahon. Apakah imanku adalah iman yang dewasa? Apakah imanku adalah iman yang menyelamatkan? Atau apakah imanku adalah iman yang impulsif? Iman haporseaon na satoki-satokin songon pangotak ni akana masa. Molo sa ihugoari naringgasaw marminggu. Jala lamutabama umur dingoluku. Lamutabama akauban. Lamutabama di palowas de bata akana masa. Lamutangdo haporseoko di bagasan Tuhan Yesus. Manang na lidak-lidak dope. Munggil-unggil dope. Manang songon par haporseaon ni dakdana sikola minggu dope. Molo sikola minggu, taida misalna bolo di hari Natal, si pajojoron, iboto ido takas madokon, mula-mulana top padebata, amen. Molo taida haporseaon ni sikola minggu, di parmingguon ni sikola minggu, di boto ido madokon, au porsea di debata Jahoba. Laos akan aposo remaja sabil matpatio-tio handphone na di botoi de madokon aku percaya kepada Allah Bapa. Laos akka halakna lidak-lidak akan munggil-unggil haporseaonna boidoi herana marnipi jongjong dinalaho patubigihon rap makatidakom mahita di hata haporseotay. Sabil mamikiri akan di pikiranna, sabil mangarimangi akan di rohana, nang nalaho merancang patupahon ahana di bagasan, arion na ikosiulahononna, buidui lancar madokon au porsea. Pamanga madokon au porsea, alay jari-jari nga mamilangi nga jampiga, aha maparjolo siulauku. Misalna akaina au porsea jari-jari na mardalan mula anot jamsia marjolo manuci majuau hubayam majo panucian hurodapon dukun nimi hubayam ma husolopom mares kuker. Au porsea di Tuhan Yesus Kristus dia do taheikan na tumabu di arianon na laos langokku. Boidoi manang saha matu hata haporsea ponggol patuluhon au porsea dito di parbadia dahok tahelu jawan non bulu-bulu ni nalosal pudu sude iluar maumangan. Amen. Pitor sikak may mabuak kipas-kipasna manang akalan na asing. Jala haruar tutusa pitu ni bagas joroi. Marsuhi-suhi bohina rotu bagas joroi. Mau lihat dope molo hot suhi-suhi nai. Bohama muse molo tabba kakirutan. Laos tabba tong suhi-suhi nai. Molo saya didok halak batak. Parsuhi-suhi do bohina inna. Toho dede balay yang ko kaparawamangun nung liling i Jakarta. Dang apalah sumabe. Suhi-suhi na song suhi-suhi nyapang naopat. Songon nasyak kutay. Ngay boto mabay mulus bagak di aka vitamin doho skincare. Jaladak kola nak kanaposo na matua pingay boto mar skincare kan? Ido da. Makana bolo law marede ka na matua. Marede ka na matua. Bolo kalau mar minggu sa jut songon na cangkung do dihirala mamake maskeri sutung luntur litik nargay. Dangi? Alani tutu molo dipataru hita marhite hatani debata taringot tu halak na huliton, halak na puruon,
na di pamalum Tuhan Yesus. Nasongod dia do tahelaw au honot tamatu pardalanan ningoluta, na pasti sudedo hita adong aka persoalan, pergumulan, sudedo hita nasa na mangulu. Iko na dong do si pikiran na di pardalanan ningoluna. Alay nektaida ma songod dia do, haporseaon na paluahoni, jala haporseaon na tagolom, mulai siyan na memetita, na tagolom na taparsirangguton siganu pari siganup minggu. Nahuliton manang didokon na kaninga songon sinaeman na marsahit puru na puruon. Manang di bahasa Indonesia didokon penyakit lepra. Mulut tajaha unur tinggan mulai sian tolu Musa ditaringoti do disi taringot tu nahuliton. Jala molotaida misalna songon si Miriam ima iboto ni si Musa na marsahit huliton ala marungutungu tibana cemburu mangiburu tu si Musa ala ibana sa dipake debata nalaho pasahaton panurirangon. Roma si Miriam madokon bapitori si Musa. Dakkola nibana dopena dipake debata nalaho pasahaton akaluba-luba na siya debata. Muru ma debata gabe dibahen ma marsahit huliton si Miriam. Suang songonido nang si Naaman mulutajahan na kaningan na siyan buku 2 raja-rajai. Jadi dibaritahon si Naaman halak na soporsea tu debata alay dipake debata nalaho makamonakon bangsona ima Aram jala dipake debata nalaho patuduhon huaso ni debata marhite sahitna. Jala mulutaida di Bibil tai molo didok sahit na huliton dang persoalan holan panahit na sian pardagingon. Jadi ini bukan hanya sekedar penyakit biologis, tetapi lebih menjadi penyakit teologis. Ala ise na marsahit na huliton na dianggap may masya debata ima ala ni dosam may. Ido asa didokon rajai ujuro si Naaman mabuan surat tu raja ni Israeli. Dido ibana ma pitor diribahi ibana bajuna tumatangis. Tung debata maaw nabuy pamateho do panguluhod jolma. Tung debata maaw nabuy pamalupon na marsahi na huliton. Daktoho na yung pamalupot sahi na isinamani. Naholan mangitsahi do paururuaw na mangujiaw doy. Nanay madokon holad debatado na buhay pamalupon sahit na huliton. Hanya Tuhan yang mampu untuk menyembuhkan penyakit lepra itu. Jadi laus mulutaida muse udu na sinaamani dung malum ibana na kaningan uju ro ibana dibuat do akapilian na nalaho silehonon na tu si Elisa do tu raja ni Israel. Alay didok si Elisa madang diawi boan. Hape Roma na posona ima si Gehazi. Didok si Gehazi ma dung daw mardala sinaama didok ibana ma. Ay didok si Elisa na poso ni debatado. Buan tuaw, leam matuaw. Nasanga na binuami na naing si pelehonomi. Di jalo ibana ma. Dung mulak si Gehazi. Tu inganan na. Jepang nama si Elisa didok ma. Didok si Elisa. Sadia ho. Didok si Gehazi ma. Daong. Nasiana duaw na kaningan. Didok si Elisa ma didok ibana. Na diripuroham na so di paihuti-hut todikku sinaaman. Mulai borhat siat balatu ni jabukon. Sahat tu sadu. Huboto do nong malum ibana. Jala huboto do na binuan nai. Alay didok debatadang jalo okwi. Alay ala di jalo hoi. Jala dipake ho asok kunalaho majaloi. Ingok ma sahit huli ni sinaamani mulai yon tu homai dohot tu pinoparmo.
Mulai dari situ Gehazi menjadi menderita penyakit sampar. Dihukum oleh Tuhan karena kerakusan akan persembahan-persembahan yang dibawa oleh si Naaman. Lausongonido Raja Uzia dohot Raja Hizkia. Diuhum debata nasida ala mangalau si pati ni debata. Jadi sianon naik taida memang panahit naborat don. Dang holan sekedar panahit songon namasa tado noeng lepra dang pola mabiar bejolma ala naung dapot ni akka napistar akka ubatna. Jadi molo didok panahit nahuliton ikom maddaw maon ala na menular dosahit lepra. Bintik-bintik merah rata-rata ninna di opak Musa marnana mai jadi molo putar na marnanai aka bintik-bintik bisul dan dukoni gabe mangararati maun. Dan ki dihilala nasida ala ni pabahen ni virus bakteri na patupahon sahit na hulitoni olo marsirangan. Marponggola na kahuli-huli nasida. Itu sebabnya kalau kita melihat orang yang penyakit lepra, bisa saja tangan, jari, kaki atau apapun putus dengan sendirinya. Jalabalidon tu halak. Alanido halak nahuliton, orang yang berpenyakit lepra, mereka harus disingkirkan dari rumah, sehebat apapun jabatan, sehebat sekaya apapun, ikoni padaudon, dan dipaloas di bagasan tembok ni huta Jerusalem manang Israel, manang mulo didokon mulo adong huta na adong tembok na dang boy di si namarsahi na huliton ikod dibayad dui diadaran. Jala pahean na sidape ikon ipake ma pahean na roa, jala pahean na berwarna abu, jala mulo lewat na sida ikod dohonon nama najis asaw na nga dong hala na jonok tu nasida. Jala molo jonok tu pa jonok mamolo sala tu nasida. Molo sa dia arah mata angin, sa dia alogo mangulus, ikon pahosingon ni halak na pajupang doho nasida do. Holan alogo na ipedang boy dais tu halak na asing. Ido alana di padao nasida, dang boy jonok, jala ikod dohonon na do diri na najis molo mangaliwati halak na asing. Ido alana molo tiki jow-jow na sida jongjong tutuhan Jesus dang jonok alay madaw-daw ala uhum madok di Israel dang boy jonok halak na huliton tu halak na sehat. Jadi sabetul na dakolan sahit ni pamatangi na humaci di nasida alay gabe dibuat manasida. Mereka yang penyakit lepra itu diambil dari rumahnya, diambil dari keluarganya, diambil dari kehidupannya, dicabut dari akarnya dan dipindahkan ke tempat lain. Selain hukuman penyakit fisik, maka yang paling berat itu adalah hukum sanksi sosial dan dijauhkannya dari orang-orang yang dikasihi dan dicintai. Taingok do tahe uju baru hinamasa ni kopi sapulusia dang boy hita nanggo sajabu. Iko ni padau do hita dang boy sa panganan dang boy dais iko marmasker sutung mangulus alugunay. Olo do aci roha molo di botojol may bamarsahit hona covid molo roi batu jolo na pitor padau sotuko na tuaw. Ulo do tersinggung ibadangi, itori pakai nasida masker, lapis 2, manang idok sotung roho tu jabuku, manang akade bahala madokon, itori surato di pagar ni jabuna, tidak usah bertamu, tidak menerima tamu. Tabayakom mahacina, molo marsahit tita, lomodo roha diligi halak, dangi, tabado lasni roha, humiras do unni yang do pakilala molorodo ng mga ligi ba marsahit. Tu rumah sakit manang ijabu. Dangalan ni si buano moloy dok. Nga buha pakilala mo kawan. Nga buha pakilala mo ida. Nga umiran imada sabar ho.
Unak sudah pikiri, hola na mata pikiri. Alai say tarpai mahita songoni dang adong naro. Amak kacik na inguluk ko na mga ruano dango li portibyon. Nanggu saya de pijol marang arong na maparduli honao. Haci do roha. Boama bolo tutu di padau. Maka penyakit lepra na hulito non asa didokon macet de batadon alanya kadosa. Jadi aci do dihilala nasida madau-dau manasida dang boy saur tu akahalak nasing dang boy mangihuto na kaparsauran dot akang ngulu songon na somal. Jadi holat de batado na boy pamaluponon. Jalasada tada molodunga ro Mesias si didokon. Bila Mesias sudah datang, maka dia akan menyembuhkan penyakit lepra. Penyakit kusta itu yang menjadi salah satu ciri dari kedatangan Mesias. Alani marsiajar mahitang. Dipaingot tita sian namasa di Lukas biddu 10 pituon. Songo dia dotahe haporseaon na paluahon. Na parjolo ima haporseaon na paluahon. Mangarahon mangojar jala manugu hita marsigatong tuhuaso ni debata dangadong na asing. Buy dodohonon porsea doa tu debata alai uju rona masa di ngoluniba dang pitor tu debata iba mangalualu. Niluluat jo akadalan nasing. Manang moloro akana masa di ngoluniba gariada olo naik tinabunihon. Sianadupan ni dongan, sianadupan ni akka na humaliang, dohot sianadupan ni debata. Unang iboto niyan, may layban nun. Manang nasahi pay, manang nahaylaw pay, niyukupa ma, asa unang may layba di jolo ni jolma. Haporseaon na paluahon, pataridahon, dosa, jala mabahe kita barani mangokuhod dosata tujolo ni debata dang nanaing tutupan niya kana porsea kadosana dang nanaik tabunihonon na ala dangadong na boy tartabuniho kita diadopan ni debata haporseaon na paluahon mangaraho kita mangujar hita toktong jow marsigatong tu debata diragam niya kana tapikiri di pardalanan ni ngoluta tapakilalahon na naing mabayan las ni roha, tapakilalahon tarimangi songo dia si bahen hasonangan, alay taida ma dia kasakap-sakap na masay, dang sude unur sude songon na hinalomohon ni roha pardalanan na, dang sude martupa songon akan na niaturhon ni pikira do rohata, ujudang masa songoni, tui sedoho mangalualu. Ujudang masa parrumah tanggaonmu, songon na pinikirammu. Ujudang masa parrumah tanggaon ni anakkommu, parkarejoan ni gelengmu, dohot parsikolan ni gelengmu songon akan na tinangyakommu, songon na nirencanahommu na sinurakmu, songon akan na dirohami. Tui sedoho mangalualu, tu debata doho mangalualu, manang baahado na masa tu gelekon sapatani siono pung dang rorok kamion jojo tulanga asay tangyakon ibay jomanu na niatur manak tu dia do buano do tu primbon bereng jo ariahado ahado bitang nion bitang sigara do manang ahado pistes do ahado mabain inong nalaho manubuhonon. Ahado hasoloman yon na sohonalean. Pak ni manuk do manak pak ni gajah. Ida mana marsahiton 10 halak. Marsigatong nasida tu Tuhan Yesus tu debata. Napos do roha nasida. Holat debata do naboy pamalupok kami. Asa gabi jow-jow ibana. Madog Jesus guru mulo marsahit to pitor 911 do di telepon
Mana pitor dong aku dokter di RSCM. Direktur na ya pala besan ni dong aku may laena sa huta, tu huta ni si matuaku. Adong do kamar. Manang parumain ni todokku. Bestikku na di sana ni dokter di telepodjo. Manang pitor tadok do tuhadaku boto na masaon. Urupiau. Marsigat tuk tuhodoau. Na mangihu muse hapor siyaon na paluahon, mangojar hita, marhaudu hot tu debata. Uli situtu na kaning di pataru, siya dua raja-rajai, songon sada halak na makilala, na jago doau, na jonggido pamataku, jala iharapon ibana, uju didok si Elisa, lau maho, mari di mangukor tuai Jordan, alai pitor muru ibana, gasa-gasaon sina aman, lau manupas nina nakaning, banai ripuido na suadong sungai ai di san no muli sana Jordan, utio di san, huripo do nakaning harua ribana sa jabunai, jamaon na au manak tangyakonon na au, dangadong hauduho di bana. Iripu do holan alani ritus. Adong do hauduho dihita, tu parsuruon tu padok ni debata madalani akangulutta, manang say paidei daot tado, songon hatanya kapar hapor siaon na asing, na mamaksa debata, mamake huaso ni debata alani na madok, aku yakin Yesus Maha Kuasa, di dalam nama Yesus, kuasa Yesus sembuh. Apedang melum. Dukoni meper maha porseaonna. Naujui soi na maringgas na mardiakoni. Duko say dipadokoni di dalam nama Yesus. Dang melum. Meper. Marikat. Dang isobe ha porseaonna. Keyakinan akan kemampuan psikologis misalnya. Bui dumabain masa na subui pinamasa ni halak. Taingok do tahe uju si Dedi Kobuzier gabe pesulap ujui. Ido ibana do buti tatap mata saya. Tatap mata saya. Dukuni ibengkok ibana masedo. Ini kemampuan otak. Mulut ajaha sada buku nama cai uli. Alai bui menyesatkan akan aporsea. Ima buku secret. Nama dokon sude akan nama saonna di portibion. Songo dia nana yang dipangidoro hamma satu ho ima pikiri. Gelombang dunia akan, hukum dunia akan seperti gelombang. Ketika batu dilemparkan molo di danggur hoko batu tuaeki. Gabiadong magelombang na mula do muse gelombang na yung pataruhot tuho. Jadi asa denggan ngolum pikirin na denggan maka universe portibion bahenon na manadenggat tuho. Berpikirlah positif maka dunia akan positif kepadamu. Berpikirlah positif maka hidupmu akan positif. Berpikirlah positif maka engkau akan sehat-sehat saja. Jido honot tama akasi gudang roha do akana marsahiti. Napagudak kudo roha makaina kamu na marsahit. Songo padok ni aka na tua-tua na julu di huta toe ma na yalang roha na ding. Ido pahapi adong do jol maon na burju bulus rohana alai saya dong tong parukilonna. Oleh karena itu iman hapor seao dakolan alani berpikir positif. Hama malum ni parsahito dakolan berpikir positif. So tunggabi tau humi halak. Say tadok, toe maunak pagajakku pikiri. Toe maunak pikiri. Nasohodat tong mamikiri nguluna. Gabi murata do unak pikiri. Hape ya nakon na iko si tanggung jawaban na marsikola. Hapor seaon na palua ho mangojar hita marhaudu hotu debata. Uju didok Jesus tu halaki laho mahopa tuduhot dirim tu malim dang suku-sukun na sida ayah hado Jesuson
Apalai bunga iba nangwa palatari jama iba niyan. Ayah hado Jesuson nangwa palatari apehot tangan na ya tarninanin niyan. Ayah hado Jesuson nangwa palatar martangiang niyan. Ay dia jur Jesuson nangwa palatari surat-surat niya tutanoi. Asa malum, puasa di dokon lau tu malim. Huboto hamido sa lilingom memang sian ni si Musa. Moladong na huliton, holam malim do na boy manot tuhon na umalum mang nadang. Huboto hamidoi, dangi dokon na sida songoni. Mulo masa na tuhitang. Riko do memang pangarimangion di pardalanan ningolu. Alay songo dia do tadok. Do jabar hu Tuhan na margelengon. Do jabar hu Tuhan na manguluon. Do na ubahen na dapot tu songonon. Puasa ikot songonon upakku. Naburju daw martangiang. Naburju daw marminggu. Sohea huwalo amataku. Sohea aum selingku. Sohea huwalo na tua-tuaku. Tumbuasa songonon. Manang manguhumi do hitang. Manang ulu uju di dokon. Hatani de batatu hita. Uduk mahopa hohom. Manang caita dodo. Daong. Manang uju rotu hita. Dihabur juot tanah masa di ngoluta Tuhan. Gelekon nang dapota perkarejuan. Opak dia dulu moni roham. Ngadilihot Tuhan itada tuhita sabutulna. Alaikon manggugu mahita songona di rohatai. Daong ikot songonodo. Dukom masa ahama musedonota. Songonom mahape. Hapor siaon na paluahoni. Iman yang menyelamatkan. Napataruhi tamarhau duhon. Gabedapo tamahita diasini rohani debata. Nama baik kita adong dame na sumurung di ate-ateta. Mabaik kita marlas ni roha. Apapun yang terjadi, kita tahu bahwa hidup kita akan pasti selalu ada pergumulan, ada persoalan, sakit penyakit akan pasti menghampiri hidup kita. Tapi tidak akan menghilangkan damai sejahtera dan sukacita karena kita mendapat anugerah asini rohani debata. Taida magok ni hala na martangiang yak katangiang na Tuhan pamalu mau asa songonon, asa songonan, asa songonon. Boy doi boy. Salah doi daong. Alay malum do belum tentu. Diajari hita mulut ajaha. Dengan songon na marsahi na huliton na di Markus sada aya 40 ido iba na mabuti mololomo roham terpamalupo doaw ninna iba na Tuhan Yesus. Bila engkau mau maka aku sembuh. Sude namasai parsahitoni dang naso tarpau badebata di bagasa kuasona. Dang nahurang gajang tangan ni debata madodo sude na di roham doho na di pikirami. Alay suku-sukunna di halomohor rohani debata doi. Ini yang paling penting. Sehingga kita mau berkata, Tuhan, kehendakmu yang jadi, bukan kehendakku. Sehingga iman yang menyelamatkan adalah amin, ketundukan kepada Tuhan. Dapat nama sini rohani debata, song si Paulus tutu. Dang malum sahih na sapetu mati ibana. Songon akadong di Bibel tay di baritahon. Sapetu na mati na sida dong do sahih na di pamatang na. Alay moru do ringgas ni rohana marhapor siyaw do las ni rohana. Daong. Adong dua kahalak na burju marsahi sahatu na mati. Adong. Adong dua kahalak na patun. Haci ngoluna sahatu na mati. Godang. Adong dua kahalak na sehat. Sahatu namate dang adong las ni rohana godang. Adong dua kahalak namora sahatu namate holan na mangiburu tudongan na godang. Atong dia masih pilih tomu. Anggo akan namasai margati sorin rodoi. Alay naing do dame roham atong do tu Tuhani mololomo roham Tuhan naik pamalumo musahiton pamalum. Asa boyaw pakyaw mo pasang apoko. Alay mo loy do roham. Naing marhiteon, naing patupaw mo nasik tuaw. Patupa. Amin. Dang magolas ni rohaku. Alay memang
Dia kapar hapor seaw na lidak-lidak daktar do na songoni. Ikot congon dakdana do ibana. Satokin ikon uluan ni debata. Lihatlah perempuan yang pendarahan 12 tahun. Atau orang-orang yang seketika di dalam Alkitab menerima kesembuhan iman. Imannya bukan iman yang kuat dan teguh. Mereka orang kafir yang tidak mengenal Yesus sebelumnya. Sehingga imannya naik turun. Namangihu muse ima hapor seaon na paluahoni. Mangojar hita lahomadok mauliate tu debata. Bisa ada Tesalonika 5 ya 10 madok mauliate mahamusi ala saluhuna. Ai ido dipangido debatasi kamu marhite-hite Jesus Kristus. Atong ala kahalak na markaporseyai haluaon na binuan ni Tuhan Yesus. Haporseaon na ngolu na mangojar ibana nalaho madok mauliate tu debata. Dang be say holam mamilang ya kahinahaci ni Portibion. Hama kaci nai na mabaluon. Nga ditinggal hobeaw amang marpulu tao sehon na mga dungi. Alay, pabalik matahe, di baga sa kaporsyaw mo ma, uju di ngolu na mauliate matuhan, adong dong ako martukar pikiran. Uju di ngolu na mauliate matuhan, adong dong ako patu-patu panareko tugel lekon. Uju di ngolu na mauliate matuhan, si patay bayad daw cemburu. Uju di ngolu na macam. Manang dia kapar sahiton, ago at ni sahiton na hamanwaing nama sa tuaw. Bila topan keras melanda hidupmu, berkat Tuhan, satu-satu hitunglah. Mauliate Tuhan, ala ni parsahitonon, lampatar hui daholong niamat tau tuaw. Salilingot culo mabuat techo, alay dung marsay tau, beh, soholat tes sui sarihon. Do tes ni nasa lingkungan non. Anakku salilingot so hiamar telepon. Holak kudo acik tukul hui torsudi mar telepon. Grep makana pitoro sudi. HP akan napir. Tong masude mangarsahi. Tabilangi. Godang doa kana masa nabi di patu pada bata. Di si doa kahaporseaon. Saving faith. Haporseaon na peluahon. Yang menyelamatkan akan berita Injil. Dang beholan ala ninna tuninna, alay laos mangojar hita gabe parbarita nauli. Ida mana saya selalu kagum dengan cerita perempuan kecil yang dipakai Tuhan na di cerita ni sina aman na kaningani. Ida jo gabe hatu banibana perempuan na met ibu wasya ninongna, siya namongna, siya haanggina, gabe hatu batuhutan ni halak. Alay barani do piba na madokon. Di sana dong naposo ni debata na buy pamalupon. Na me do piba na nga barani mamaritahon debata na buy pamalupon. Inang amang ruas ni huria saluhuna. Tang maumur. Tang ma nang pamikirion. Tang mahaporseaon. Songo sijo manda di bid 22 sonari ngatakas behuida debata dang beholan alanin na tuninna. Imabuan asa uju digora Tuhan Yesus. Dang adok jupang HP na ulo mula pasangapod debata dukon ni halak dagangon pitor dokma disodoaw na tau pasangapoko. Di sodoaw na posom ngolukku na tau pasangapoko. Amen martangya kita. Ali Yesus Tuhan nami. Raja disaluhut na raja. Na marhabangso disaluhut na akaharajaon. Debata na mabuan haluaon. Debata na pamalupon saluhut na kasahit. Tuhan nagabe pakirimon ng Tuhan nagabe silehondalan ng hanguluad dihami. Mauliate ma dipasahat rohanami na pungot tuho. Ala diramoti ho sudi haporseaon nami. Madalani akan namasa di tonga-tonga ni Portibion.
tutu marsika sori donaro, nasonggop tu parngoluon ni akaruas ni huriamon. Olo do sipata tutu maddele, sipata maddate, jala sipata di pabeddaho pangurupim, alay dang namarlapatan, gabi beda ng holong ni Roham. Mauliate ma di paingoto haporseaw nami, di manugoton asaw ng holan haporseaw na historis, holan hatanin na tunin na, alay huputihi hami masya pardalanan ni ngulu nami, hubilang-bilangi hami masyan akan namasa di ngulu nami, tung saluhu na nadinggan, tung saluhu na nabuy mabaik kami sa hatu sadarion, holan holong ni Rohamdo. Ala nilo marsihoho mahami. Di bagasan partaban ya kaumur na nilehomi. Ya kanasal pututu dinaro na marsika sorin arsa klas ni Roha, tujolo perodwe. Alay tung unang inamanggosa Roha pikiran nami, mabuat akalas ni Roha. Tu pasahat tami ma tuho. Ale amang pardinggan basa saluhu nang ulo nami. Dangalani gugu, dangalani hapistaron, dangalani habuiyon. Alay saluhut na holan alan yasi ni Roham. Suang songoni akan namasa di ngulu nami tutu. Mololomo Roham. Dia penamasa di ngulu nami. Tarpatu pahodoi. Atong urupi hami di hauduhon. Patau hami di habengeton ni Roha. Asa aha penamasa di paloaco. Dohonon nami ma pinuji madebata. Asa laos marhiti-hiti. Tarida manahuha porsiai hami do barita nauli. Injil nahutangi hok kami. Nahubege hami. Didongani debatado hami. Toktong ganupari ganup tiki. Tung naso di paluay bana do paniop na siyak kami. Atong aliamang hupasahat tami matutanganmu saluhut na. Aka nahuhaholongi hami. Rumah tangga nami. Yanakon nami. Pinopar. Nang aka nabuy huula hami. Nang aka nahurencana ho kami. Sa isa guru tuasi ni Roham doho lomo ni Roham. Asa tupa sa guru tulomo ni Roham. Las rohanami tarlumubi las roham dia kana hupatupa hami. Suang songoni nang akan namarsahit. Mulubuy hami nuaing marlopi tangan. Asi roham dinasida aka nasay makalunguton hamamalum ni parsahitoni. Urupi manasida. Nyonya si tohang boru tapu bolon. Torang marpaung. Jauti siagian. Elizabeth Glory borusitu morang, Malaki Alvaro Tampu Bolon, Samuel Lubban Gaol, Budiman Sihite, Desmawati Borusyahan, Situa TM Lubat Toruan, Maril Simamora, Nyonya Pardede Kartini Borusitohang, Nyonya Manurung Boru Napitupulu, TP Nababan, Nyonya Tambunan Borusirait, Arnold Pribadi Barimbing, Dahlia Saryani Borumani Huruk, Nurmani Borusi Hobbing, Michelle Borusi Hite, Benny Daniel Marpaung, Situa SP Hutasoit, Nyonya Siahaan Borusi Tanggang, Las Maria Borupa Jaitan, Nyonya Damanik Siti Nurlina Borumanurung, KM Si Hombing, Situa Evangelis Nyonya T Pasaribu Borusia Nipar, TP si Majuntak, Siti Mawar boru silalahi, Nyonya Baster Manurung boru aruan, Maruhum Tambunan, Situa Daulat Situpul, Arkalaus Simamora, Nyonya Sitorus boru nainggolan, Evangelis Marsius Siahaan, Naomi boru Tobing, Nyonya si Majuntak boru tapu bolon, nang saluhut na karuas ni Huriam na sohagwarak kami, na peak alanya kaparsahiton, say hotutu Tuhan na mga lehon gugu dinasida, jala napatuduhon asin ni Roham, nang napapitahon pakirimon nasida toktong tuho, nang hami saluhut na napungon aliamang, hodo pangalualuan parsigatungan nami,
hodo gogo di hami, hodo nagabi mual ni ngulu nami nang nasa mual ni nauli na dinggan, mual ni hahipason, mual ni las ni roha di hami saluhut na, atong sayrap mahodohot hami jala hami rap dohot to, asa marlas ni roha mahami toktong, di bagasan na mangulahon akka parsuruom mo di ngulu nami, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Tauduti mamuse marede tapasahat peleata. Tanolak ng awang-awangi, ibanado, aposaki, toktong do di ramo tilakaki, torope maramana hopiyaw, debataki do sumarihona, posrohaki sonang doang, ibanado naman dongan niya. Poriki ng bunga-bungai, Rodi sude na tinongpanay, namet-met na nabanggay, ibanado na marmuduhoni, torope maramana hopiyaw, debataki do sumarihonang, posrohaki sonan doang, ibanado naman dongan niya. Debatado pagkirimoki, di tanolaw ng awang-awang, Rima hita jongjong. toktong do di ramo tilakaki, dorok memaramana hopiyaw, debataki do sumarihonam, posrohaki sonang doang, 今などなまんどがにや
tangyakon mapeliatan atau papungon tuadopan ni debata. Ali debata ama namin na di banua gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Kuhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banua gijang. Say pinarbadi ama guarmo. Say ro maharajaon. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena. Amanami inanami ruas ni huria saluhut na hitatahe. Sude parhobas di parmingguan manogoton. Parhalado, tim multimedia, tim musik, pasahaton tuhita saluhut na selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas.